With my love for The Sound of Music. Which one was your favorite song? Because now I have. Strings. These are a few of my favorite things. No, I don't know the words. Though. Okay, well. Yeah. Cream-colored ponies and crisp apple strudels. What are your favorite type of stories? Oh. Ki tipo di pelicula? Eso si, mi mag bisa tur cos riba e microfoon aki? Um, I like biographical. Biografia di, di personanan, historia um, tambe. Ah, catch you off guard. Oh, no. Naturalesa, di naturalesa. Si. Cosnan natuur. Natuur, natuur. Oh, I like all kinds of movies, really. I eat everything. So whether it's feature films, documentary, animation. My name is Monique Ruinen. I work for the Netherlands Film Fund and I am head of Studio Carib, our new project for makers from the Caribbean islands. What we are missing is stories and voices from the islands. We support lots of films, but there didn't seem to come a lot of applications from the islands. So we thought of a way, or tried to thought of a way, to stimulate that. And Studio Carib is the chance for new talent or new voices to make it and develop a short film. El señor Tierras Calientes. Kita aki cu mi brother, saludo a tur hende di Djis pa Hari. Mi nomber ta Wendy York, anto mi ta un producer di Studio Carib. Tin hopi historia, anto um, si nos no ta haci algo cu nan, sea den cine of di un otro forma, um, nan ta bay perdi. Anto tin asina tanto historia of storia mes riba nos islanan cu nos mes por conta. Well, e ta hopi importante pa nos como filmmaker den Caribe pasobra kinana eigenlijk nos ta haya informacion con pa haci bo peticion pa haya fondo pa bo haci bo pelicula posibel. Ta caba na Aruba nos tin hopi e e limitacionnan cu ta ami ta yama recursonan, mi den ta tres recurso, pa mi nan ta tres recurso ta e placa ta e prome, anto e di dos ta e personal, E di tres ta e konosementu. Ora tin ban bisa varios hende ta hasi film, anto ora bo ta bai kumsa haya spesialisashon. Seta bo señal pa Q. Spesialisashon. Na final tur storia tin algu humano. So that's the center. Anto nos tur ta hende mundial riba riba nos nos mundo. Mi no ta kere ta mak uit for di unda bo ta. Si e storia tin algu emocional, tin algu importante, tin un mensahe, algu asina, mi ta kere ku e ta resona den henter mundo. Claro cu si, claro cu si. Tin hopi talento den Caribe, aba mes ta un. Hopi talento den Caribe, I'm sure that there's so much potential. This um, is a great opportunity for all these super talented people to uh, get some funds, man. And the workshops, I think that's the nicest part. So not only do you get the funds to execute, but uh, workshops to develop your script, get a producer. Wow, that's a great deal. There's lots of stories. I think there's lots of talent. And I personally believe in local being global. I think if you're able to tell very personal story in your way, it, it, it usually means that you um, uh, that you touch the people's hearts, and by telling a personal, touching story, you can you can reach the whole world. Informacion, educacion y tur clase di movecion. Esaki ta Djis pa Informa.